Eh, jangan nanti. Ini, Bang. Di sana, kok di sana, kok di sana. Salah-salah. Kau kah?